Muchas metas realidad, lo cual estoy muy feliz de poder hacer. Entonces bueno, vamos por Ricky porque vamos a instalar algo, no es Plastidip, no está en el motor, es algo más de sonido. Oh. Bueno, al parecer no hubo cold start, pero bueno, no importa. Bueno, ya llegamos aquí al lugar después de perdernos ahí un ratillo. Estoy con Ender, que también algún día aquí al Vento. Y acá ya le están poniendo aquí, le están cortando el resonador para poder después ponerle esta, que esta fue la que elegí. Acá dicen que suena chingón, entonces pues bueno, esta es la que vamos a elegir. Y bueno, disculpas por el sonido. Aquí estamos con Carlos, el dueño. ¿Usted es el dueño? Sí. Con el dueño de Mofles Guerrero Poniente. Y ya quitó el resonador. Ya para poder... Después de este paso que sí. Instalar un tramo de tubería para que quede más directo. Vamos a salirnos para no estorbarle tanto. Pero bueno, ahí va ya, paso a paso. Aquí tenemos el resonador. ¿Eh? Se ve que traía mantenimiento. Ay, cabrón, está caliente, güey. Ya me quemé. Pero bueno, ya aproximadamente se van a tardar como una hora más o menos. Y precio muy bueno, así que les recomiendo mucho venir aquí a Mofles Guerrero Poniente. A mí me lo recomendó Anderson. Oriente. ¿Poniente? Poniente. Bueno, les vamos a dejar la localización abajo. La página de Facebook y de Instagram también la vamos a dejar aquí en la descripción para que vayan a visitarlos. Y pues bueno, vamos a seguir con esto a ver qué onda. Chicos, ya estamos aquí, bueno, ya estábamos aquí en Mofles Guerrero. Y de Nunca estuvimos. De tantos... Ya estamos hace rato aquí en Mofles Guerrero, ya quitaron el resonador. Ya nos dieron tipo opciones de puntas y bueno, escogí estas de Rush Racing Exhaust. Son las más bonitas en diseño porque tenemos estas. Pero son las más grandecitas. Estas están más grandecitas, bueno, no sé, güey, pero están cuadradas y yo quería algo más o menos que se pareciera a eso, circulares. Y tenemos estas que son Woolrich, que también son redondas, pero no sé, me gusta más el estilo de estas, se ven más imponentes. Y estas están más chiquitas, entonces estas no. Y bueno, ya ahorita nuestro amigo Carlos, el dueño de este lugar, ya quitamos un lado. Aquí está, todo. Pero sí ya lo habíamos grabado. Sí, lo grabamos. Bueno, y ahorita ya es una más. Y luego unas... Bueno, ahorita... lo bueno, ahorita vamos a poner cómo se escuchaba antes de que... Ahorita vamos a poner... al final vamos a poner cómo se escuchaba antes sin el escape y luego vamos a poner ahorita una con el escape. Con el señor escape. Racing Exhaust. ¿Cómo? No, yo hago el corte. Ya está. I've been up, I've been down, I've been kicked down to the ground by the voices in my head. But you said... Ya quedó la parte de en medio y ahora Carlos va a cortar la parte de aquí atrás para poder ya poner eso. ¿Ya?
Ya. Bueno, ya le quitaron aquí todo esto, güey, las puntas, todo el pedo. Y ahorita van a traer un resonador para probar cómo son algunos escapes. Entonces, ahorita también unas tomas de eso va a estar interesante. Y pues ya nada, esperar a ver qué tal. Este resonador hueco tipo Flowmaster pero redondo. Este es Rush tipo Magnaflow, interior perforado, no sé qué será. A ver, creo que sí se ve, sí se ve. Interior, sonido ronco pero más suave. Este resonador acero inoxidable Rush también. Sí. También interior perforado, pero más directo por lo corto. Y el clásico resonador de ceja. Ahí se ve el interior. Resonador de ceja, que es el de toda la vida. No se lo prueban así, luego lo prueban así. Ya. ¿Quieren ahorita los calados? Sí, por favor. Déjame la primero. Bueno, primero vamos a calar el resonador de ceja. Lo vamos a calar de un lado y luego de otro. Y ahorita vamos a prender el carro. Este es el resonador que vamos a probar. Y después vamos a probar este chiquito de aquí, que es con interior perforado, más directo. ¿Qué? ¿Y sí? Ahí lo puedes prender. A ver, préndelo, Ricky. ¿Estará allá adentro? No, aquí la traigo. El resonador de ceja. Es con la ceja en contra. Dale, Ricky. Lo va a cambiar, espérate. Eso es con la ceja ya. Es marca más directo. Dale. Va. Este más chiquito, que es con perforación más directa, dices, ¿verdad, Carlos? Perforación, sonido más ronco, pero por lo corto es más directo. A ver, dale, Ricky. Otro igual. Otro igual. A ver, dale uno más. Ajá. No le hagas pausa y lo hagas lento, nada más presionarlo directo, completo. Ya lo sueltas. Yo creo que este. Ya, pero sigue probando. ¿Dónde? Ah, Este es hueco. Estamos en pruebas. va. Unas pequeñas pruebas. Bueno, de estos dos me ha gustado más este, pero vamos a ver. Este es hueco. Eso era lo más Dale. por pruebas. Dale. Dale. Vamos a probar. Más modo señor. Más cómodo. Más suave. Eso, reto. Ahí veo. Dale. Dale. Ya. ¿Apago? Sí. Con colilla varía un poco, pero sería más agudito. Metiéndole el Yo creo que el chiquito. Entonces, bueno, ahora vamos a hacer la prueba con tubo, que esta era con resonador. Pero ahora vamos a probar con puro tubo, que es con lo que me habías cotizado, ¿no, Carlos? Sí, sí. Un caimero. Ahí. Uy, no. Ya, sí. No, pues está más cabrón este. Con puro tubo. También que a la hora de que tú tengas una aceleración fuerte, de una más o menos, de hecho va a aumentar la revolución. Va a aumentar la revolución y va a sentir un poco más la fuerza del carro. ¿Por qué? Porque va a liberar caballos. Va a aumentar unos tantitos de Yo caballos. por eso no te ofrecí directo, ¿no? Sí, no, directo.
Más barato. No, y va a escuchar. Y no, eso es lo que quiero, güey. Más barato y mejor sonido. Sí. Y pues bueno, ya nada más instalar. Bueno, de pagar. Pagar. Aquí ya Carlos está soldando el tubo. Get older, that's why I raised a soldier. Fight this battle till the end. Aquí ya Carlos ya nada más está midiendo las puntas. Ya soldó el tubo. Ya falta eso. Acá adelante Ricky y Ander le están quitando la placa. Bueno, espera. Idiota. Aquí está la placa. Ningún pedo, güey, sale, yo ni modo. Esta es la placa y aquí allá Ander le está quitando como el sostenedor, no sé qué pedo. El portaplaca para América. Y a ver si le encuentro una, sí, tipo para la europea. Ahí quedó. Para el evento, ¿verdad, güey? Ya. Quedar una repintadita ahí también. Y Que ya se ve rojo. imponente, ya se ve más grande Sí, ya. la parrilla. Sí. ¿Qué, güey? Ya nada más lo va a soldar y cobrar. Sí, ya estoy grabando. Ya. I've been down, I've been kicked down to the ground. Bueno, vamos a grabar nuestra reacción. Vamos a salir tantito a la calle y la vamos a pisar. Acabamos de acabar el acabado. Ahora sí, se avecina, rapachando. ¿Satisfecho? Güey, más que satisfecho, güey. Es otro. Manuel le gustó, no es mi carro. A mí también me gustó. Me morí. Digo, me gustó. ¿Estás embolado? Bueno, corte mágico y vamos a hacer el outro de este buen video, así que corto. No, güey, no debo hacer mi reacción. Chicos, no, mira. Tiene el. No sé si sabía. Ahí, güey. El auto, el que frenas y se apaga. Pues cada que se apaga y se vuelve a prender, suena. Y luego también cuando, como me dijo Ander, perdón. En manual los sueltas y se escuchan unos pedos. Entonces a Mofles, el guerrero poniente, por ese trabajo espectacular, muy barato. Lo recomiendo al 100%. Voy a poner el link de su página de Facebook y la ubicación en la descripción para que vayan a verlos. Trabajo muy rápido, 1 hora, eficiente y no tiene garantía, pero no lo ocupamos porque es un trabajo muy bien hecho. Yo estuve ahí todo el proceso y se vio que el vato sabe lo que hace. Carlos, muchísimas gracias entonces. Perfecto. Muchas gracias a Ender también que nos pasó el contacto. Mira, ahí van los pedos, ahí van los pedos. Ahora sí, se viene. Chota. No. ¿Qué pedo? Yo no ¿Dónde están estos güeyes? Esa lleva. Bueno, nos vemos en el outro. Bueno chicos, eso sería todo
por este video. Vamos a dejar que este güey siga volado con su carrito. Y bueno, pues aquí va a estar la pantalla final. Vean más videos, tenemos reviews de todo. Suscríbanse y denle like a este video, nos ayudarían mucho. Así que nada, eso fue todo. Eran unos datos en una 1, güey. Bueno, adiós. Bueno, un pequeño clip. Vamos a pasar por un tunelcillo. Ay, güey. ¿Qué pedo? Digo, ¿qué? Digo, sí. Bueno, vamos a llegar al túnel. Y vamos a ver qué procede, güey, qué pasa. Estaba gritando. Bueno, ahí está el túnel. Vamos a llegar. Bueno, ¿listos? Ahí vamos. Se lo damos en 3, 2, 1, tipo. Bravo, bien, güey. Ya me duele el brazo. Digo, ¡hala! ¿Qué onda? Ya no hay puente. ¡Oh!